Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq-euq aqkuir juif naeq-eu garkawv hawr-eu, sarjax yif-eu Kalizaq deuq-anr Yeqsur loq mae laer aer-eu garkawv maeqnaeq ma de. Nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer nawmaf naeq-aer dawq ja ja cawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqghaq navluf narhaq luf-eu tersar heu shar aqjox-aer ghae-eu nya. Ghovshaw lar mir-a lor. Tiqdeuq nar, yawmuiq-aer ghovshaw nya mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq guiqlanq yanya mae. Aerkhawf, narhaq-euq nuima maqpi-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqngaef lof-aer dur mae. Teumirnae laejae-awr narhaq geuf-eu yawdoer taqdoer narhaq-eu arpoeq maqjir-a de. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 31, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq dawq lafkhoer jawr-iq nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuflar taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq yasiq taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerjeq nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, marmar ni ghae-eu aqgaf cirni ma. Ngaq Da-aq, yarkmr lavsav-eu yawsanr mae. Arsiq maqsiq-eu ngaq-euq cirni ni zaqdeuq-anr aqyawf deuvjae-awr, arsiq siq-eu cirni ni zaqdeuq parbi siqdzaeq le-eu laer aqyawf yawmuiq-aer lavsav-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq baqdanae nymq-mr khawf nawmaf shawrlar-euq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Cirni ni zaqdeuq-aq, cirni ni ma-anr maqtsof nar, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya-a. Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr ghawq nar, tiqjeq maqmr nya-a. Ngaq-euq lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq cirni ni zaqdeuq-anr deuvjae-eu lof-aer deuvjae gar yadaq-awr, nyoeq-ir gui-ir taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu cirni ni zaqdeuq-anr aqcawq ghovbymr-anr miqdzaq lafkhoer bafpuiv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yawdaef daefluf-eu Kalizaq, ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan mawfni pyurshuir byawq-eu lur-eu maeqnan caw tae luf-eu ghawqmyani jawr nga. Aqjeq mirnae nga, nymq-mr-euq heuzir-aq, aqdui-euq myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-euq maeqnan taef-aer loq-awr caw tae ghae luf-eu mae. Arhu jawr-eu Yurdav Kalizaq deuq khawf teulof-aer mae. Aqyawfmaf Yeqsur-euq maeqnan caw tae mawf khawf, yawqha-euq yanr maq byaerdzae mawf-a. Nymq-mr jawr-eu lawrkiq zaqdeuq khawf tiqkawv mae. Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu yanr maq byaer mawf-a. Muiq maqmuiq tsaq maqtsaq laer maqpyaev tserduq hawni daeqlaef-eu mae. Iqnan jawr-eu Kalizaq deuq khawf tiqkawv mae. Yawsanr khof maq byaer mawf-eu lawrkiq zaqdeuq navmaqtser doerdzaeq mae, dofdzaeq mae. Aqjeq mirnae doerdzaeq dofdzaeq ta laer aernar, siqnya gar nae maqdaef muiq-eu mirnae mae. Lawrkiq zaq khoer-aq, maqsiq nya mirnae tawqluf-eu taefmae. Jarlif lafkhoer aer-eu maqsiq nya gar mrlaeq-eu deuq-aq, diqpaq-aer ghae-eu khawf maeqnaeq gar taq-eu mae. Aerkhawf, siqnya gar nae mrlaeq-eu tsawrhaq ghawqmya laf diq gar yadaq-awr, pafkuv-anr dawv-eu mae. Teugar durni, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar ngae nan, lawrkiq zaqdeuq-anr nar, aqyawf-anr maqjan-eu mirnae siqbuir lanma-anr ya ir mae laer darcaev naeq-awr nae bi ir-eu taefmae. Aerkhawf, Kalizaq geuf-eu tsawrhaq ghawqmyani pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir juir-aer murjur jur-eu maeqnan caw tae ghae-awr yir jir-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu lawrkiq zaq-anr navmaqtser nyiq bymr darjaeq mae. Siqnya gar nae maqjan-eu tiqjeq hawr-eu, maqjan-eu mirnae siqbuir lanma-anr ya ir-eu tiqjeq laer dar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya-a. Nawmaf Mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq. Pov uiq taq nar, smr kawr kawrler nya, boeq jaq nya, smr khoeq khoeq nya mae. Nawmaf mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smr kawr maqkawrler nya, boeq maqjaq nya, smr khoeq khawf maqkhoeq nya-a. Nawmaf-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-eu gar, nawmaf-euq nuima jav taef-a laer aer-eu mae. Ngeur mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer, mirtsaq khoertav-euq myawqganq pov uiq taq-eu tsawrhaq Kalizaq deuq khawf, teupaw taef-aer nuima jav-eu mirnae, jan-eu paw ghaq baq le-eu mae. Teulof-aer ghae-eu Kalizaq deuq-anr Yeqsur maqmawf-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3, yawnyir 1 khawr-eu 3 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Saqdir meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Miqyaer-anr nae dovle-euq yawsanr siq ghaq-anr uvlanr-awr, aqgeu siq siq-anr nyaeftaeq taq-eu ghaq heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr siqluf ma. Nawr yawdaef daefluf mae laer aqcawq aer-eu khawf, nawr shir-euq mae. Yawbeur beur-aer jawr-awq. Jawryaf-eu deuq-anr ghaq biflanq naeq-awq. Khoerdeuq-aq, shirtaw taeqni pyeuf-ir-eu mae. Nawq nae ngaq-euq Miqyaer-euq maeqshi mrbyan sharbyan-eu deuq-anr ngar maqmawr-a. Khoermirnae, nawr aqjox-aer ya khageuf-eu deuq-anr maqaer, aqjox-aer yagaq-eu deuq-anr maqaer taqngaer de. Khoerdeuq-anr narhaq geuf-awr, iqbax noeqpov-awq. Nawr yawbeur beur-aer maqjawr nar, smrkhoeq khoeqle-eu lof-aer ngar oe ma. Ngar aqgeu ngae yamq-anr oe-eu nga laer nawr maqsiq-a. Yawqha-euq maeqtsoeq-anr jawflarni maqmr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq Saqdir meuq-anr jawr-a siq. Aqyawfmaf geur-eu mirnae, maeqtsoeq yawpyur dm-awr ngaq naeq-aer yacan taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur loq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer-eu, nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr maqaer, ghoer-eu gaq-eu jeq anr gar maqaer, jan-eu jeq anr gar maqaer, aqcawq-anr cawba nya-eu gar maqaer, ovcoer-eu gar maqaer, ngar siqluf ma. Heu uqtaf, nymq-mr nawr mrluf sharluf-eu deuq-aq, arhu mrluf sharluf-eu navmaqtser myaq gar khawf ngar siqluf ma laer aer-eu mae. Marmar ni ghae-eu, marmar ni pyeuf-eu Kalizaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur gaq mae. Marmar ni ghae-eu Kalizaq laer aqdui aqjox-aer yasiq duq ta. Daefjeq daefkawv hawr-eu mrjeq sarkawv-anr hawngae yasiq duq mae. Yawqha arbawr khoerjeq nar, khoerjeq-eu arsiq yasiq dovle-eu taefmae laer, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 16 hawr-eu 20 lafkhoer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, marmar ni ghae-eu aqgaf cirni nima ma. Nawmaf khawf marmar ni ghae-eu aqgaf cirni pyeuf nar, ngaq-anr cofdawq-awr arsiq yawmuiq siqle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqgaf cirni nima pyeuf-eu aqjeq aermawf ta. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha nae aercaev taq-euq lof-aer maqpar ni bipyeuf lar-eu Miqyaer mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr hawr-eu sarjax yif-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Miqyaer mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer tsawrhaqzaq-anr kakhof-awr, mqmaq maqbyav zarzir saflar daefzir yawshuif bif-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghae aqgaf cirni yapyeuf nar, aqjox-aer yaghae, aqjox-aer yapyeuf ta. Aqgaf cirni nima laer aer-eu aqjeq-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr aer-eu mae. Aqdui ghae Yeqsur-anr janr-eu tsawrhaq nar, Yeqsur lof-aer yapyeuf lar-eu mae. Aqdui ghae aqyawf-anr cofcaf luf ma. Aqyawf-euq zaqma laer aer gar nae arsiq yawmuiq maqsiq le nar, deuvjae gar yadaq taef-a. Aerkhawf, arsiq siqle nar, maqdeuvjae-a. Parbi siqdzaeq le-eu laer yawmuiq paq-aer lavsav-eu mae. Marmar ni ghae-eu Kalizaq pyeuf nar, Yeqsur nawq-anr gaq mae lor. Marmar ni ghae-eu Kalizaq pyeuf nar, Yeqsur nawq-anr gaq mae loq mae. Aqjeq mirnae Gaqta laer aer nar, aqdui aqyawf-euq gharduq arsiq bisiq leni gaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, marmar ni ghae-eu Kalizaq nar, arsiq siqle-eu tiqpav na deuq-aq 100 bymr, tiqpav na deuq-aq 50 bymr, tiqpav na deuq-aq 30 bymr siqle mae. Arbawr yawmuiq nar, arsiq yawmuiq siqle-eu mae. Aerkhawf, arbawr maqmuiq nar, arsiq siqle-eu khawf, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Arbawr yawmuiq nar, yawmuiq-eu arsiq siqle gar Sanqpaq Yeqsur gaq mae loq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nymq-mr heugar nae nar, Yeqsur zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu garkawv parjaw ma. Yeqsur yakamq shir-awr mirtsaq heu-anr nae dov-ir-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui heulof-aer janr-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiqghaq tirghaq-anr gaq-awr, tiqghaq tirghaq-euq zaqkhav geuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf mrni, nawmaf bi dzawgeuf-awr bimr davlef-eu gharduq ngar mr maeqnaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-euq aqlaf lafkhoer yawqjeq navluf anaeq laf jir-euq mae. Khoeruqtaf, ngar Miqyaer jawrgar nae oe-euq lof-aer, Miqyaer jawrgar ya ghofler mae laer Yeqsur siqluf mae. Cifhawq jaqluf ngae, Yeqsur cawqtur-awr, aqyawf dmluf-eu paerkhanq paermanr laev-awr, parjae yur-awr juf-anr paf-awr, guiqbaq-anr ircuf khawf anr-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-euq mae. Bi juif ghaq nar, aqyawf-euq juf-anr pafluf-eu parjae nae shirnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu khawf, kuirlaf zaqkhav geuf-eu mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, aqdir kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer nuirluf-eu turlar-awr, Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer khawr-eu aqyawf-euq aryaq Miqyaer maeqshi laevtaq yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geufle-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, parjae juf-anr paf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu gar mr-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr tsiqshawr luf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq lafkhoer maqya urler-a laer nawmaf siqduq luf mae. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiqghaq-iq maqya urler-a. Nawmaf lafkhoer tiqpav na deuq dzeurlar ngae khoerlof-aer daef khawr mr khawr-eu mae. Aerkhawf, nawmaf Yeqsur-anr janlar ngae, nawmaf-euq iqbax Yeqsur tsiqshawr naeq ghaq-eu mae. Nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ghaq-eu mae. Nawmaf Miqyaer-anr tsaqler canrler ni Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu Miqyaer-euq yawsanr nae mr ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq nae yawqnan navluf biciq shawr-awq. Erpersu yawhuiq 5, yawnyir 25 hawr-eu 27 lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr iqbax taqkhar maqya-eu arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq jeq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq zaqlanr Beqtuvluv-aq, Kakhof-eu ghaq-anr nuinoeq maqjoer-a. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 6 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu laer Beqtuvluv jawrgar ir ngae, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu laer ghae te lor laer narhaq ngae, Yeqsur aer-eu, Ngar mrluf-eu heu nawr nymq-mr maqghov shaw-aq siq. Aerkhawf, nishawr paeq siqnya lar taef-a. Beqtuvluv aer-eu, Nawqnae mardir-aq, ngaq-euq aqkuir-anr tiqjawr-iq maqbi juif laer aernaeq ngae, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawq-euq aqkuir-anr maqya juif naeq nar, nawr ngaq-anr maqpar taf nya mae laer aernaeq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, tov-aer mar-iq aqkuir-anr taef-aer maqngeurni, aqlaf-anr khawf juif naeqlaf-awr, uqduq-anr khawf ciqnaeq laf-awq. Yeqsur aer-eu, Ircuf juif ghaq-eu tsawrhaq yawshawr mirnae aqkuir maqngeur nar, juif-eu maqpar loq mae. Nawmaf lafkhoer tiq ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf yawshawr mae laer aernaeq-eu mae. Maqshawr lar nya-eu ghaq, aqyawf-anr anqdzaq-eu laer ghae-eu ghaq mae. Maqkeuv lar maqpyeuf lar minav-aer nae Yeqsur siqnya mawrnya jir taq-euq mae. Teumirnae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf yawshawr mae laer aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Tiq tiqjeq-aq, Beqtuvluv Yeqsur nae aqkuir maqbi juif shawr mawf-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Beqtuvluv-aq, yawqhar yawqha juif shawr ma laer noeq-eu paq lawr. Yawqhar yawqha maqjuif shawr nya-a. Yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur taef-aer iqbax tsiqshawr nya mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae maqjuif shawr-euq deuq-aq, ngaq-anr maqtaf-a. Nawq-euq aqkuir-anr ngar maqya juif naeq nar, nawr ngaq-anr maqpar taf nya mae laer aernaeq-eu mirnae, tov-aer mar-iq aqkuir-anr taef-aer maqngeur, aqlaf-anr khawf uqduq-anr khawf ciqnaeq laf-awq tawr laer aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, bi tsiqshawr-eu tsaq nga laer noeqmawr lar-awr, mawrdo dovlan-aer juif shawr naeqlaf-awq laer parshar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur aernaeq-eu, Mawrdo dovlan-aer juif-eu maqloq-ar. Aqkuir juif shawr nar ghaq mae laer aernaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, aqdui khawf kakhof-eu jeq ya ngae, Sanqpaq Yeqsur tsiqshawr mrshawr naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, mirkhanq-anr can ngae, aqkuir-anr jawflarni khaqpuiq khaqlaer aqmyanluf ya juif shawr-eu mae. Kalizaq yawqghaq navluf mr-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur paerkhanq pardm-awr, nuirmanq-anr nuir-awr dawq bif-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq aqdui-anr nuinanq nuiyu taq-awr, iqbax pyaeq-awr aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngar-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Or,